chapter 10. Uki kitaka nistrupuawa ni tzi. Umistisk itayo ki akpi imak kineks. Ikkamitsishki matapi aksauk tsisapuk sipimi ami kitsimi. Ki akkuk ki itzi ki tawatumai. Anna ye saumi tsitapi. Aksisimi kamuusiu. Ki nuhkiitsi umaa autuitsi katsi umiksi imakkineks. Oustuji akutitkuiki umikitsimi. Akutitsipiimai. Omi itsukkeskskaataki otaksi kajinnumukai. Ki umiksi imakkineks otaksisti uukeks. Otsinska suua vaist akutitsinska tsiua otavattu taasiks imakkineks. Kiakit saipi vaiks. Kei saipiaseiks, akitsis saatsi vaiks. Kiakut puki sapujaiks, utksutuki niisseiks. Madak puki sapujaiks aumi, matokitsimi matapi. Madak sutuki nujivaiks auai, akstami kaksista pipiksi jau. Anjai Jēzus nīc skanistīju amīksī o teisi cipsateiks, ki o mātotista pītūkaiks, mani stāpavānistu pjauva. Verse 7. Ki Jēzus kāds tām supu jāpanistīvaiks? Uki, ki dakanistu pūava nīc zī. Nīs tūkkoku mīki cimi, o mīks kīmākkineiks umhteipihpi. A kaitapī ikajis sūtujiks āniks, Nis tunnan tautu itse katannan muksi. Kinis tuoni manuttu. Ostuava annikskaissa ommitsi tapiaua. Ki miksis taisi miika muusi ja imakkinai. Ki omatsis siiva kakkuauaiks. Mikska ni tumakkinaamiks. Uki nis tohkau ku mikitsimi. Omaama tapiu. Ikkamhtsit huikisi niistui makhtsipissi. Akitsikamut siipiaua. Akumiksistanistapsi anni imakkinaua. Aki taamai piim. Ki aki taamai saksiua. Aksutam hukuiua. Sesksi mukui. Umassa ummiitsitapiua. Kakhtuutu maksikamuusi. Makhkuiniksi. Ki mahkunuksistu tuuksi umikska imakkineekska. Niistua numhtuutu makhtai paita piisaua ni tumakkinaamiks. Makhtstunnat siitaami paita piisaua. Verse 11. Uki ki niistuukkauk nahk ahsaapsi autuitsi katsimauhki imakkinei. Takhtu matskohsi nahksi nikkuhsi. Nakutsikamut siipiaksi ni tumakkinaamiks. Uki maa eskskammi miksi imakkineiks akutsipunistatsi omatsinaanaatseiks. Kiannäji ikkamiaapisi omakkapiisi aipuksapui agitskitsiu miksi imakkineiks. Aki tautsimu taua. Kiannikai oma omakkapiisi akutsinnimauaiks. Akkana wanitsi piksi jau. Omaa kakeskskammi vaiks akkutsipun ihtatusi, matsi taaputsi kiivaatsu miksku imakkineksku. Uki, kiinni stuhkouka nahka ahsaapsi autuitsi katsimauhka. Kiinninna tanistskinuutsiimahpi, anni nii tui niitsiu, na nistskinuutsiimai nitsita piimateiks. Ki Takhtu matskohsi, naksi nikkuhsi, nakutsikamut siipiaksaua. Itsi nikskai, ni mattaakumakkinaam jaua. No matsitsin siivaiks kistuaua, no juus. Ni takstina uhka no muipia jau. Ki antiskai agitukaneitsi jaua. Ki ni niitsitapi, ni takutuitsi kata jaua. Ni taku matskohsi, naksi insi. Nakutatskuutsisi nitsi paitapiisni, nakatski paitapiisi. Anjiska jäi ninna numhtaku mimmuka. Madakit siip nitskutuistutuk naksiinsi.
Ni stoa ni dakawats skatsimatuk nachsinsi. Ni stoa ni nitsitapi ni dakhuts skatsimatuk. Ki ni nitsitapi ni dakhuts skatsimatuk nachsksipaita pisi. Kenyaye na ni stoka kistimak nachka ninhk. Oki. Kenyaye umiksi stututumap six Jews. Mattayaki tsiksim statumiawa Jesus otanich pis. Akaita pi awaniks, naistumat siuoma kaapatuksi. Awat saap siiksims taua. Akhut saajis siuaka taua. Kiimat sigiks awaniawa. Umiksisk naistumat siiks ma kaapatuusiks, madakanist sknimaat stukiueks ustuji manis teipuihpi. Ki maadzit siip ma kaapatuusi, akhutsi naapsi o tsaapsin. Verse 22. Oki, ki annika ki itoutsi umisti omkhsiksisti kuisti, itkana psatomiawa oteitaksi kawai piksissawa omkhkitawat simuiskopi, iskohtsik. Itsitkanui matapiks umi Jerusalem. Anshkayi akoutstui. Oki, ki ma Jesus istito ami. Ich zeige Puxi nicht wie Ochkutuk, ich dauer Kopi, naujik da doch. Nitzinska doch bei Salomon, o zeige Puxi niemand. Oki, ki o sotamo taxi puimo, kumixi, ist du tutamab six Jews, o sotamanik keks. Ki stoa ki kata mi abstutoki o nisk umchtak hui kich bisk. Ikkamaminiki sotamanik kinnan. Nitaik tsisam akkuh spinnan. Jesus itanisti wakes. Ki kawanist puaw. Ki kistoawa ki madako maitak puaw. Ki umisti nitawanist tutsihpist. Annist skoki kumhtawaista matsouts puawa. Zika muutani nitutskuisi nin. Ki kitinok sawaku maitak puaw. Taka ki madam puawa domkkinamiks. Ni domkkinamiks, ni taajis tsiivokiawa i pojiniki. Ki nitskinuajawa. Ki anniks kokiawa i steisa pojawa niistui. Ki nitkutajawa mahkesksipaita piisawa. Mada kunuai niwaiks. Ki mada kits tihp, ni tuutu muukiaiks. Ninna antkokinahka nitkukkeiks. Ki istukkanesps. Siu, kana paisist. Matkutit sihp, nakutumuki, ninna nitkuihpiksi. Nistoaki ninna nitsituukskahpinnaan. Verse 31. Kenjaji omiksi istuututamap siiks Jews, stamat siiku takiaa ohkutuki, maktiskeitatksaua Jesus, makti nitksauaji. Ki otskaa nikkuajaua. Oki, kitaista matsuhpuawa aka ui ni tanistihpist, sokaapist, ninna nitkuihpist, nahkanistutsis. Ki aamuska kitaista matsuhpuawaiska, tska tapuht, kitakutiskei takki puaw, kaksi niksuaji. Itsi puutanistijauaji. Ki aamuska kitanistihpist, sokaapist, maatamivaista, kitakutiskei tatupinnaan. I kuka piu, kanistutsi pujispi aapistutuki. Ki i kuka piu aamuh kanistei puji anni kistoa aapistutuki. Kiwa ki kakita piispi. Jesus itanistsi veiks. Ki umistsi na tui sinaksist, ki tauatsi muiska tohpua ja it sineip. Uki anna kouka kistimauak. Ni tanni kistoawa ki teitutuisaps puawa aapistutuki. Ki mistina tui sinaksist esksauma naasia. Kiita niua Jesus. Ki annik umiksi auka kistimaiks ma aapistutuki utsitsipsateiks. I tannistajawa o teitutuisapsawa aapistutuki. Ki aamuk ki dakkutuutskinih puawa matukaapiva tannispi. Tekan niistua kouk
otsikaksi puutuai ninna apstutuki, niit situts kuka nuk shahkumi. Kidak hutsawa nihpuawa i kukaapi, ta nistruteipu ispi apstutuki ja nihk ni taanispik, nisto annes kukne apstutuki uhkuji. Ni katai sawa pootsihtupi ninna utaputaksist, ki madaks nou meituki puawa. Ki ni taapootsihpiawa. Kenjaji ikkam sohkuttu meitukiin uenki ni taanispist. Saatsikawa ni taanistisipist. Kahkitu meitaks suoji. Kahkutsknihpuawa, uutista piitsihpuawa. Numhpi paita piisiin ninna apstutuki. Kiustuji ispipaitapiun niistuji. Verse 39. Uuki annimaji mattumatapsaaksin niiau mii, Jesus, ki ihkutsista paatsiueksi. Uuki annika, Jesus, matsistapu, matskitapupa maatum umik niitrtaik, Jordan. Annimaji mak janak. Itsistit sawaatu aapistuta kiuma tapi. Kennimaji itsitapai tapi o Jesus. Ki itakai tapi itapuiks. Kiani au. Oma jaan maatsipiikkanistsiwa. Ki iskananisteissi oma jaan utkan uhteipu ihpist on misk Jesus. Kennimaji itsitakai tapi itumatapumeita kiik.